Ndi nthawi ya nkhani kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chwaya ndi mzanga Yoline Mponda. Poyamba nayi mitu yake. Amalawi awapempha kuti agwiritse ntchito tsiku lokumbukira m'busa John Chilembwe polimbikitsa umodzi, mtendere komanso kulolerana. Boma layamikira bungwe lobwereketsa ndalama la NIFI kamba koyendetsa bwino komanso mwachangu ntchito yokongoza fetereza m'maboma onse m'dziko muno. Ndipo mgodi wa miyala ya mtengo wapatali kukasiya mu mzinda wa Lilongwe utha kumatulutsa ndalama pafupifupi 1.1 trillion kwacha pa chaka malingana ndi kampani ya Sovereign Metals Limited. Takulandirani mu nkhani zathu. Amalawi awapempha kuti agwiritse ntchito tsiku lokumbukira m'busa John Chilembwe polimbikitsa umodzi, mtendere komanso kulolerana. Mlembi wamkulu mu nduna wa zamaboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe Mayi Elizabeth Gomani Chindevu ndiye wapereka pempholi. Iwo anena izi kuchira dzulo pa zokonzekera za tsikuli zomwe zimachitika pa 15 January chaka chilichonse. Secret Segula wafika ndi ripoti. Pa 15 January chaka chilichonse dziko la Malawi limakumbukira m'busa John Chilembwe yemwe anathandiza kumenyera ufulu wa dziko lino kuchokera kwa atsamunda. Chaka ndi chaka mwambowu umachitikira kulikulu la mpingo wa Providence Industrial Mission boma la Chiradzulu, mpingo omwe m'busa John Chilembwe anakhazikitsa. Poyankhula ndi atolankhani m'bomali, mlembi wamkulu mu nduna wa zamaboma ang'ono, umodzi ndi chikhalidwe Mayi Elizabeth Gomani Chindevu ati tsikuli ndilofunika kwambiri ku dziko lino kamba kuti limakumbutsa zovuta zomwe makolo athu anakumana nazo komanso zomwe anachita pofuna kuthana ndi nkhanzazi motsogozedwa ndi m'busa John Chilembwe. Achindevu alimbikitsa dziko muno kuti akhale ololerana kuti zomwe ankafuna m'busa Chilembwe zikwaniritsidwe. Ndipo pakuzindikira phindu lake la ntchito imene John Chilembwe anagwira, chifukwa chake boma linakhazikitsa tsiku limene lili kuti ngati Amalawi tisamatenge ufulu wathu umene tili nawo for granted, koma tizizindikira kuti pali anthu ena amene anakhetsa mwazi wawo kuti tikhale ndi ufulu umene. Mtsogoleri wa mpingo wa Providence Industrial Mission m'busa Wilson Mindambo wati pakadali pano mpingowo ukuyankhula ndi azipano zosiyanasiyana kuti tsikuli lidzakhala la mapemphero osati ndale. Ine tachita kuti ndale zisalowerere mapemphero a chaka chino ndi kuyankhula ndi anzathu andale amene atizungulira kuno, achitandire monga ana Achiradzulu, achitandire monga Malawi, kuti tichite mwambo wa mapemphero wosakhala tionesenso mbali zathu. Ndipo poyankhulako mkulu wa bungwe la Center for Multi-Party Democracy a Boniface Chibwana atsindika kufunika kuti otsatira zipani azikhala mololerana kamba kuti zipani za ndale zimathandiza pa chitukuko cha dziko. John Chilembweyo mmene amapanga fight atsamunda, chachikulu chimene amafuna ndi chani? Kwakukulu amafuna kuti ngati Amalawi tidzimire patokha pachuma, ngati Amalawi mwina tisamagwiritsidwe ntchito ndi anthu ena, titenge dziko limanja mwathu. Ndi titenga dziko limanja mwathu kwakukulu ifeyo ngati Amalawi tikagwira ntchito pamodzi, tikadalirana, tikapanga ndale zoti zopititsa patsogolo dziko lino. Chikondwerero cha chaka chino chichitika pamutu woti bwerani kwa ine kuti mupeze mpumulo kuchokera ku buku la Baibulo la Mateyu 11 verse 28 mpaka 30. Secret Segula, MBC Chiradzulu. Komiti yoona zaulimi ya nyumba ya malamulo yati nkofunika kuti bungwe la National Food Reserve Agency NFRA ligwetse nkhowe zake zisanu ndi zitatu zosungira chimanga kukanengo mu mzinda wa Lilongwe zomwe zinapendama kuyambira mchaka cha 2003. Wachiwiri kwa mpando wa komiti Aulemu Chilapondwa wanena izi pomwe anakayendera malowa ndi mamembala ena a komiti pomloka wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Malinga ndi mkulu wa National Food Reserve Agency a George Macheka, nkhokwe zisanu nzitatu zinayamba kupendeka mchaka cha 2003 ndipo kafukufuku wina anachitika mchaka cha 2010.
iwo ati mwezi uno bungweli lipezanso akatswiri ena kuti azaunike kosiriza pa zomwe zikuyenera kuchitika kuti athane ndi vutoli lomwenso akuti likupereka chiopsezo kwa ogwira ntchito pa malowa. Zimene zaweramazi ife zikutikhuza kwambiri chifukwa choti wani zayandikirana kwambiri ndi maofesi athu moti mmene zawerama zitati zagwa zikhoza kugwetsa ofesi komanso ndi kuti kuphaso anthu. Pakadali pano komiti yoona za ulimi ku nyumba ya malamulo yati iyesetsa kuthandiza bungweli kuti lipeze ndalama zokonzera nkhokwezi kuti ntchito zake zipite patsogolo. Wachiwiri kwa wapampando wa komitiyi Aulemu Chilapondwa ati nkoyenera kuti nkhokwe zokhuzidwazi azigwese ndi kumanga zina zatsopano. Kwezi zimenezi kwa ifeyo ngati komiti ya agriculture tapereka upangiri onena kuti apeze njira yoti nkhokwe zimenezi zichazo zigwetsedwe kenaka patsamangidwe zina chifukwa chinthu chimene chapendekera ngakhale nyumba kuti yapendekera sitimangaso yomweyo timagwetsa kumanga chanyowani chifukwa zimenezo zikupereka chiopsezo kwa anthu ngakhale ogwira ntchito pano kuti nthawi yake chikhozo zachitika mkugwera anthu. Bungwe la NFRA lili ndi nkhokwe 48 kumalo ake osungira chimanga ku Kanengo. Paul Mlowoka, MBC, Lilongwe. Unduna woona kuti pasamakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo wayamikira bungwe lobwereketsa ndalama la NIFI kamba koyendetsa bwino komanso mwachangu ntchito yokongoza fetereza m'maboma onse m'dziko muno. Nduna ya undunawo a Jean Sendeza anena izi pamene anakayendera ntchitoyi kwa mpingo m'boma la Lilongwe. Iwo ati unduna wawo uli wokondwa poona kuti alimi ambiri omwe akutenga ngongolezi ndi amayi komanso achinyamata. Yamikani Makanga wafika ndi zambiri mu ripoti ili. Yoona kuti pasakhale kusiyana pakati pa amayi ndi abambo, a Jean Sendeza anayamikira bungwe la NIF polimbikira kugwira ntchito mosaonetsa tsankho kwa wina aliyense ndiponso poyendetsa ntchitoyi bwino. Asendeza ati ndi okondwanso poona kuti alimi ambiri omwe akutenga ngongolezi ndi amayi komanso achinyamata. Kumbokumbo komanso cholinga cha kulandira fertilizer amene nkuonetsetsa kuti njala imene ikumakhalapo chaka ndi chaka ngati dziko ipite kumapeto ndipo ithe. Tonse tikitodziwa kuti Malawi muno nambala ya anthu ambiri ndiye kuti ndi azimayi komanso achinyamata. Azimayi nawonso kudera kuno ali ndi chidwi chothetsa njala kudzera nawo ku mapulogalamu ngati anifiwa kuti akalandira fertilizer ameneyo akakhale kuti m'makomo mwawo njala mulibe, atha kusamalira ana bwinobwino komanso makomo awo kuti akakhale odzidalira. Pogawa fertilizer, mkulu wa bungwe la NIF a Humphrey Njetsen anatsindika kuti bungwe lawo likugwira ntchito ndi cholinga choti afikire alimi onse pozindikiranso kuti alimi ambiri mbewu zawo zili kale m'munda padakali pano. Kamba pofika tsiku la lero amene ateka zipangizo za ulimi matumba a fertilizer amene tagawa Malawi muno sanachepere 80,000. Sikuti tinganyadire kwambiri koma ndi progress yabwino chifukwa zinthu zikuyenda mothamanga kwambiri. Tukhulupira kuti ukamatha mwezi uno tikhoza kufika pakati pa 200,000 ngakhale 400,000 matumba wagawira alimi. Ndiye kuti zimene zitithandiza kuti programu ipite patsogolo kwambiri. Chifukwa chaka chino alimi onse amene apindule ndi programu tikuyelekeza kuti atafika 400,000 zitiyendera. Mfumu yayikulu akwinda nguwo boma la Lilongwe yayamikira bungwe la NIF kamba kogwira ntchito bwino ndipo kufikira madera ena omwe alimi ake anataya chikhulupiriro chopeza fertilizer chaka chino. Nkhani ya ulimi imayenda mwapendapenda chifukwa chosowa thandizo lawo choka fertilizer. Inotenga ngoti kuno ndiyo sangala kwambiri chifukwa ulimi umene ndimamvera kumbali kutali simadziwa zoti kwathu kuno kubwera bungwe imene la NIF ya. Mori zoti ndiri kuno kwasinye kulokwinda nguwo kwathu tilikuka nawo mmene amachita madera ena. Bungwe la NIF likupitiriza kugawa ngongole za zipangizo za ulimi monga matumba a fertilizer kapena ndalama maboma onse a mdziko muno. Bungwe ili tsopano kwa masabata asanu ndi imodzi 6 lakhala likugawa fertilizayo. Yamikani Makanga, MBC, Lilongwe. Bwalo la milandu ku Lilongwe lati lidzapitiliza pa 12 February chaka chino kumva mlandu wa anthu asanu ndi mmodzi omwe anawapeza olakwa pa mlandu woti anapha Abreya Lule omwe pa nthawiyo anawamanga powaganizira kuti anapha mnyamata wa Chalubino m'boma la Dedza anafa ali mchitokosi cha apolisi. Zambiri mu ripoti ili la Margaret Mapando. Mmodzi mwa maloya oyimira anthu omwe anapezeka olakwa pa mlanduwu
A Gift Katundu anauza MBC kuti bwaloli linakumana kuti lipereke chigamulo chake, komabe pamayenera kuti mbali ya boma komanso ya omwe anapezeka olakwawa apereke kaye zikalata komanso maumboni kapenanso madandaulo ena asanapereke chigamulochi. Akatundu ati izi zimayenera kuperekedwa pa nthawi yomwe mlanduwu unayimitsidwa pa 20 Disembala chaka chatha, koma sizidatero kamba kuti ogwira ntchito maofesi ena anali atapita kutchuthi. Iwo ati izi zidachititsa kuti ntchito yomwe amayenera kugwira pa nthawiyo ilephereke, ndipo bwaloli lavomera kuti mlanduwu awuyimitse kaye mpaka pa 12 Februwale chaka chino. Tonse tinabwera kuti khoti lizamve maumboni mbali zonse, maumboni oti chifukwa chani awiri wa mbali ziwirizi makamaka aboma, kuti aboma amakhala kufuna chilango chokhwima, ife timafuna chilango choperewerako. So zimenezo zimafunika kuti pabwere umboni, maumboni anthu amabwera kuzayikira umboni, wina kuyikira umboni otero choncho aliyese mbali zonse. So kuti khoti lija liunikire mbali zonse, so imene imakhanga process ndiye kwa lero tina mbali zonse zinapempha kuti atilole kuti tiyimitse kaye mlandu kuti mbali zonse zikonzekere. Pa 20 Disembala chaka chatha, bwalo lalikulu ku Lilongwe linapeza anthu 6 olakwa pa anthu 10 omwe amaganiziridwa pa mlandu oti anapha abule alule pa nthawi yomwe anali mchitokosi cha apolisi mchaka cha 2019. Anthuwa ndi Apo Chipole, Ikrim Malata, Richard Kalawire, Innocent Luanda, Maxwell Mbuzi komanso Ebel Maseya. Margaret Mapando, MBC, Lilongwe. Oweruza milandu ku bwalo la Lilongwe Magistrates ayamba ayimisa milandu yokhuza nzika ya ku China Lin Yuhua kufikira lachisanu likubwerali. Lachitatu, mbali yomwe ikuyimira a Yuhua inapempha bwalo la milandu kuti lithetse milandu yonse yomwe anawatsegulira a Yuhua, mwazina ponena kuti nthawi yomwe ogwira ntchito ku ndende amayenera kuwasumira milandu yawo inali itadutsa. A Faustino Maere ndiwo akuyimira a Yuhua. Chachikulu nchona kuti ifeyo mbali yathu tikunena kuti milandu imene isikuyenera kuti itsegulidwe. Choyamba chifukwa kuti malamulo amanena motsindika kuti ngati munthu ogwira ntchito mboma wapasidwa chiphuphu akuyenera kukapereka ripoti pasanathe maola 48. Tikawerenga zikalata za mlandu ukuti akuti unachitika 2019. Chonsecho anakakupanga ripoti 2023 patatha zaka zinayi. Chimene chimapangisa kuti asakanene ndi chani okhala anthuso akuluakulu aku prison. Ndefe tikuona kuti zimenezo ndizosayenera, mlandu umene akuyenera uthese kuti tayisa nthawi kuti bwino khoti lizipanga milandu ina yomveka. Komanso tikunena kuti ngati iwo akunena kuti Mr. Lin anawanyengerera anthu aku prison kuti azipanga nawo milandu ngati imene yasegulidwa, then anthuso aku prison yo abwere nawonso aziyankha milandu. Ndikuphwanya malamulo kumasankha kuti lero timuzenga mlandu uyu ndi uyu awoti asiya. Sichilungamo komanso ndikuphwanya malamulo chifukwa tonse ndife kufanana pamaso pa malamulo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Aida Chwaya ndi nzanga Yolene Mponda. Tentonenso mitu yake. Amalawi awapempha kuti agwiritse ntchito tsiku lokumbukira m'busa John Chilembwe polimbikitsa umodzi, mtendere komanso kulolerana. Boma layamikira bungwe lobwereketsa ndalama la NIFI kamba koyendetsa bwino komanso mwachangu ntchito yokongoza fetereza m'maboma onse m'dziko muno. Ndipo mgodi wa miyala ya mtengo wapatali kukasiya mu mzinda wa Lilongwe utha kumatulutsa ndalama pafupifupi 1.1 trillion kwacha pa chaka malingana ndi kampani ya Sovereign Metals Limited. Growing Malawi Together empowers citizens to stay informed and actively engaged, driving progress within our civil society. The European Union in Malawi, working with various partners, actively supports a range of projects with the aim of creating an informed and active citizenry. In line with its own values, the EU is proud to support various partners to ensure inclusive access to participation in democratic processes and public life while harnessing a well-informed, empowered, responsive and transformed Malawian society.
The EU supports various projects from promoting citizen education and inclusion of women and youth in decision-making to supporting media in upholding democratic society while fostering transparency and accountability. Kuzera mphamvu kwa anthu mukakhala pamodzi zinthu zimachita bwino chifukwa nonse mumamvera nkhani limodzi kuti awa akuti mwakuti migwirizano pakati pa nasi ndi iwo ifeyo tithandiza kwambiri. Abalaim kumajere kuno ngati simnabwereko muponyana nzinthu za nkhaninkhani. Kuno kuli nyama zosiyana-siyana zija zikulu amati zisanu muzipeza kuno. Kumaiko kwina kulibe. Do you love food? And then suddenly felt the burn? Don't let heartburn or indigestion ruin your meal. Try Tummy Sid. It gets to work fast to stop acids. Tummy Sid. Fast, soothing relief from heartburn. The EU believes that a Malawi free from corruption and built on accountability across the private and public sectors is a solid foundation for growing Malawi together. One of the best ways to ensure accountability and transparency is through an active and informed citizenry that holds institutions to account, particularly in public finance management. Through initiatives with institutions such as the Anti-Corruption Bureau and programs such as Kulondoloza, the EU contributes towards creating a vibrant communications ecosystem and civic education that gives voice to Malawians to claim accountability from duty bearers to build a corrupt-free Malawi. Ulamuliro wabwino umathandiza kwambiri chifukwa adindo onse amene timagwira nawo ntchito pa khonsolo amatengapo mbali kunikira kuti chuma chikuyenda bwanji ndipo zachinyengo palibepo. takulandiranso mu nkhani zathu. Mgodi wa miyala ya mtengo wapatali kukasiya mu mzinda wa Lilongwe utha kumatulutsa ndalama zokwana $645 million pafupifupi 1.1 trillion kwacha pachaka malingana ndi kampani ya Sovereign Metals Limited yomwe izikumba ndi kugulitsa miyalayi. Justin Mkweu ali ndi zambiri mu ripoti ili. Kampani ya Sovereign Metals Limited yakhala ikusaka ndalama zoyendetsera ntchito ya mgodiwu kuzera pa msika wa mashare wa Australian Securities Exchange ASX. Pofuna kuti anthu agule mashare othandizira ntchitoyi, akuluakulu a kampani anauza anthu za phindu lomwe lili mu mgodi wa kukasiya. Malingana ndi zomwe ananena akuluakuluwa, mgodiwu utha kumatulutsa ndalama zokwana $645 million zomwe ndi pafupifupi 1.1 trillion kwacha pachaka. Sovereign Metals Limited yati izi zikutanthauza kuti mu mgodiwu mutha kupezeka phindu profit pa Chingerezi lokwana $415 million zomwe ndi pafupifupi 726.6 billion kwacha chaka chilichonse. Kampani yati miyala yomwe ili kukasiya itha kukumbidwa kwa zaka zopitirira 70 zomwe zikupangisa dziko lino kukhala ndi miyala imeneyi yochuluka kuposa maiko onse pa dziko lapansi. Pakadali pano Sovereign Metals Limited yapeza kale kampani zomwe zizigula miyalayi. Poyankhulapo pa nkhaniyi, katswiri pa nkhani za migodi Agren Malunga ati ichi ndi chitukuko chachikulu. Iwo ati boma lipindula kwambiri ndi ntchitoyi kuzera mu ndalama zosiyanasiyana monga umwini komanso misonkho, kupatulako kuti anthu ozungulira derali alandira zitukuko zosiyanasiyana. Makhawo labanga matula kwambiri kuti anzali apinzo. Zimenezo ndi zakayekaye. Pakali pano dziko lapansi nkhani za migodi zapita patsogolo kwambiri komanso kunikidwa kwambiri pasakhale mantha ndithu kuti ndalama zonse zikapita kunja.
zambiri zidzakhala m'malawi muno mwina asotseka ya ndalama zimene kampani imene ipange zidzakhala m'malawi muno. Mwezi wa Februwale chaka chatha, mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera anakhazikitsa masomphenya otchedwa ATM strategy omwe akugwiritsa ntchito ulimi, zokopa alendo komanso migodi potukula chuma cha dziko lino. Masomphenyawa agwira msewu kudzera mu ntchito zosiyanasiyana za boma zomwe zina zayamba kale kubereka zipatso. Justin Mkweu, MBC Blantyre. dziko la Malawi layamba kugwiritsa ntchito ndondomeko ya makono popereka insurance ya galimoto. Malingana ndi bungwe loona za kampani za insurance mdziko muno la Insurance Association of Malawi, ndondomeko ya makonoyi ndi yabwino chifukwa mwa zina ichepetsa kapena kuthana kumene ndi mchitidwe ogwiritsa ntchito insurance za chinyengo m'misewu ya mdziko lino. Dave Ma ali ndi nkhani yonse. Pamkumano ndi olemba nkhani komanso apolisi amchigawo chakummawa omwe unachitikira ku Mangochi, mmodzi mwa akuluakulu akubungwe loona za kampani za insurance mdziko muno la Insurance Association of Malawi, Adaus Koyokwa, ati ndondomeko yatsopano yopezera insurance ya galimoto sidzifunikanso kuti ofuna insurance adzipita ku kampani komweko, koma m'malo mwake chilichonse adzichita okha pa lamya yawo ya m'manja kapena pa kompyuta, zomwe sizipereka mpata kwa akambelembere kuti azipanga insurance mwachinyengo. Iwo ati ndondomeko ya makonoyi ithandizanso kuti achitetezo adzitha kudziwa msanga galimoto zobedwa, chifukwa mbuyomu munthu amatha kuba galimoto nkukayikhomera insurance bwinobwino, koma ndi ndondomeko yatsopanoyi zimenezi sizitheka, chifukwa apolisi akayimitsa galimoto pa msewu kungogwiritsa ntchito lamya yawo ya m'manja adzitha kudziwa mbiri ya galimoto lomwe ayimitsalo. Zambiri zasintha. Choyamba tinganene kuti kufulumira kolandira insurance yo. Chachiwiri titunena kuti mbuyomu timatomva kuti magalimoto abedwa kumosadziwa kuti galimoto inabedwa insurance nkuipanga insure ndetu. Koma ndi system imene itapatsidwayi galimoto isanapangidwe insure izithawi kulongosoleratu kuti galimoto njobedwa kapena ayi. So zinthu zambiri tikuona kuti zisintha mmene yamba kupanga system imeneyi. Nawo apolisi oona za pansewu ayamikira ndondomeko yatsopanoyi chifukwa yawachepetsera ntchito. Malingana ndi Superintendent Frank Kasunda aku polisi ya Zomba, ndondomeko imeneyi ndi yabwino chifukwa ndiyothandizanso pa chitukuko cha dziko. Tikakumana ndi galimoto imene insurance yake sikuoneka bwino kapena tikuyikayikira, zimakhala zovuta kuti tidziwe pene pajapa. Pokapokapo tichite contact ku office ya insurance kapena tichite kuyenda kufika mene kujapa. Koma ndi mene yabwera yatsopanoyo ndiye kuti tikakhala pansi pene pajapa tikungogwiritsa ntchito foni